Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdar nihêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser mafê mirova li gorî ola Îslamê. Ji bo xatirê em nas bikin bê bingeha yekemîn Ji bo rêzgirtina mirovahiyê li gorî ola Îslamê çi ye yan ola Îslamê bi çi awayî mavê mirovahiyê erênî kiriye û em nas bikin bê di ola Îslamê de mafê jinê çi ye, her wiha mafê zilam çi ye û pirsên giranbuha di mijara me de hene, em ê temamî ji mêvanê xwe bikin. Mêvanê xeleka me mamoste Ebdilhemîd Hemo, lêkolîner û mamosteyê olî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me mamosteyê giranbuha. Xêra Xwedê li te bê Seyda û ez gelkî spasiya te dikim û spasiya qenatê Rojava dikim ku dîsa bûme mêvanê vê programa hana û înşaellah ku Xwedê arîkariya me bike em tişkî baş bêjin ji ê ku li me dihisênê û ê ku me dibînê û li me dihisênî. Ya ehlen we sehlen Seyda. Bi rastî jî mamoste wek ku te anî ziman em jî kêfxweş dibin dema mamosteyek wek te zanyar û navnîşan li me dibe mêvan û bêguman beşdarê me jî çavê we li bersivê we digere ku bersivna ji we bibîze dilê wan jî di wê di milê mijara me de rehet bibe. Amîn înşallah. Ji xwe wek ku me da naskirin Mijara me li ser mafê mirova li gorî ola Îslamê. Bêguman mamoste rûmeta mirova li gorî ola Îslamê di bengehiya olî de bi çi awayî ye? Bêguman ola Îslamê her tiştek wek gotî serrast kiriye û şîrove kiriye û yek ji wan tişta jî Rûmeta mirov li gorî ola Îslamê. Dibe ku ayetin jî hebin yan qiwêtîn pêxember jî hebin di vê awayê de tijmer şîrove bike wê gelekî baş be. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin il emin. Ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsani ila yevmiddin. Seyda ola İslamê insan qîmet dayê de û ew bilind kiriye û Xweda wextê ku ew çê kiriye kerrimandiye, tekrîma wî kiriye. Çilo hatiye kerrimandin? Niha îro Yazdehê heyvî ya 1948 İ'lan el Alemi li Huquq el İnsan yewm eşra Kanun el Ewel roja dehê Kanûna Ewil got Huquq el İnsan heta wî çaxî nebû tiştê Huquq el İnsan û her kes li gor kêfa xwe dikir illa Îslamê de. Îslam nefsa va bendê ku Cemîya Am ya Umem el Muttehîde danîna ev tev da di Îslamê de hene. Ewa dor seh bendî dandiye. Ê Îslamê bêhtir ji wa benda ye. Yek jî wextê ku Xweda Adem çêkir qîmet da wan e û qedir û marîfet û menzîle da wa. Çilo da wa? Înnu Rabbil Alemîn Adem bi destê xwe çêkir. Da çêkirin. Xeleqehu biyedih. Dûvra rih xiste wî cesedî de ji cem xwe xistiye de. Ve nefexe fîhî min ruhê. Ya dîtirê gote melaîketa goxtê ku min xilas kir herin ji yê re sicûdê. Cemî meleket hinek mala dibêjin dibêjin bes melekê erdê ew lakin ra'ya racih û ya es seh in cemî melaîka. Ve escede lehu'l melaîke. Maneyê gelekî qedir dayê de. Ya dîtirê got inu min. Tu çê kirî û min tu ser gelek mexlûqata re girtî. Ne ser hemû kare, tu ser gelek kare yî. Çima ne ser hemû kare? Li'enû hinek hene wê kufar derkevin, hinek hene ne ser riya rast in, hinek hene jî rêketî ne. Çênebê ev ne ser melaîketa re bin. Beynema wextê ku ê ku riya wî rast bî û ji kurê Adem bî û xwe bi Xweda re bî û dûv Resûlullah re bî ew bilind e. Ew bilind e. Ve feddalna ala kethîrin mimmen xelekna tefdîle. Ne ser hemû kara, illa ê baş ser hemû kara ye. Ya dîtî înnu Rabbil alemîn Xwedayê me qedrê vî însanî, vî mirovê kurê Adem girt ku eqil dayê de. Eqil dayê ji bo meyzê nêriya qenc kujana û ya ne qenc kujana. Çi fêde ya, çi ne fêde ya. Dûvra Wezîfek dayê de. Wezîfa te çi ye? Êno tu vê erda hem te aniyê vê erdê ji bo tu vê erdê islah bikî û tu pêş ketinê tê bixî û tu jê fêde bikî û tu bihêlê xeyrî te jê fêde bikin. Tu hêlê xeyrî te jê fêde bikin. Îro meselen eded sukanê alemê ededê xelkê belkî 10,000 milyon çêbûye. Wextê ku îro alem murtaha û murefeh in û di pêş ketina wextê ku Adem û pîreka xwe bûn, jina xwe bûn û du zarok bûn, du keçik bûn, du kur bûn, ne murtah bûn weke îro. Û daîmen jî em dibêjin êno îro ê ku wed'î wî nayê ne gelkî xweş bî ji Harûn Reşîd murtahtir a. Li'enno wê çaxî ne telefonat hebûn, ne mukeyîfat hebûn, ne merawih hebûn, ne seyara hebûn, kêşa dixwarin, sipeha laşê wa xerxilan îro elem murefeha. Febitalî Xweda Adem û zarokê Adem muhîma da wana ku erdê tetwîr bikin û erdê fêdê bikinî. Bi nefsil weqt got çi? Çiş tiştê ku di kewn de heye ji mexlûqata miştere çêkirine kurê Adem. Miştere çêkirina fêdê ji xwe jê bike. Û bixwaza ku tu fêdê tî jê bikî û tu xwe bireyhênî û tu xeyrî xwe jî bireyhênî. Dûvre got inu win zarwê Adem win çêbûn ê ku yek xewîntir ji ê dî bê yek ji ê dî tirtir bê yek dî tê niza çi bê win tev de weke hevdûne. Li cem min weke hev kes wa ehlê min nîna û kes we ji eşîra min nîna û kes we ji bava min nîna. Win hemû ebdê min in lakin çi we ser hevdû re digirê tirsa Xweda û emelê salih. Femana wî win tev de weke hevdû ne û win tev de zarwê Adem in. Çi jin bê çi mêr bî. Çi dibêjî? Qale Teala, Xwedê delîla me çi ya? Rebbil Alemin dibêjî, Weleqed kerremna benî Adem ve hemelnahum fil berri vel behr ve rezaqnahum minet teyyibat ve feddalnahum ala kethîrin mimmen xeleqna tefdîla. Ne ser hemû kara ya, ser hinek kara ya. Me got ê ku muşrik bê, kufar bê û çi bê, ne çêtir ji melaîketa. Melaîket ser re na. Û ê ku misilman bî û riya wî xwar bî ew jî ne ser melaîket e, melaîket ser wî lê ne. Ma eda zadik ev ne hinek ulemayê me dibêjin dibê mu'minê sadiq, behwerî, rast ew ser melaîket e ye. Ev yek jî. Çi dibêjî? Quran dibêjî وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Em êkê goş bû erdê betin bi teburê Birêve bibê. û pê pê pêş bixê û jê fêde bikê û tiştê te di erdê de derxê û bixwin û vexwin û pê pêş kevin. Duvre dibê çi? Dê enû qîmet dayê de وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون بدون تردد إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين إما چ مزنایی جوی مزنایی بهتر هيا و چ مکانت ji vê mekanetê bilindtir heye ku Rebbil Alemin ew bi destê xwe çêkiriye û rih berdaye cesedî wî û gotiye melaîketa herin jê re sicûdê û gotiye cemî'ê tiştê dikewnê di vê dinyayê de ji te re ye ji xwe re fêdê bibe û şatir be û bixwe û vexwe û xwe bireyhêne. Gotiye wek bî belkî ne ji me re sexrandiye çi li ser sexrandiye Xwedê gotiye elem tera ennallâhe sexxere lekum mâ fissemâvâti ve mâ fil ard. Maşallah. Ve esbega aleykum ni'amehu zahireten ve batine. Ji tiştê dîtirî heye seyda ênu Rebbil Alemîn ew xuliqandiya û çêkiriya di şiklekî xweşik û muhebbeb û cezab xeleqna fî ehsenî teqwîm. Însan manzara wî û şiklî wî ji cemî mexlûqata xweşiktir e. Xweda çi dibêje? Weleqed leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Ehsenî sûra. Îzen sûretê wî zahirî qenc ehsen Ê ku vê zizanibî sûretê xwe yî daxilî batinî jî û li xweşikê goriya rast bigirê û bidê dûv Resûlullah û di bidê dûv Xweda wê wê di sûretî wî çêbin zahir û batin. Ev ev ya ku Rebbil Alemîn ew kirrimandiya û qîmet dayî de. Min diva ku ez pirsekê ji ji bersiva te ez bidim. Bikim. Xwedê Teala mirov da çêkirin, bavê me Adem da çêkirin û rihê xwe yê pîroz berda tê de. Lê belê ji melaîketa re got, Iscudû li Adem. Ew sicûd wek em tê naskirin di jiyana me de li gorî ola Îslamê mirov dema ji Xwedê Teala re diçê sicûdê aniya xwe digihîne erdê. Lê ew sicûda melaîketa Ji bavê me Adem re, aleyhisselam, tê çi wateyê mamoste? Ev sicûd di bêjnê de sicûd û îhtîram in we teqdîr we leyse sicûd û îbade. Leyse sicûd û îbade. Yanî wek rêzgirtin tê. Ulema ê me dibêjin çi? Dibê her ne sicûdê lillah li cem Adem. Weke ku li Kabê diçine sicûdê ji miqabilî Kabê lakin ew sicûde ji xwe Rebbil Alemîn re ye. Ji Rebbil Alemîn re ye welew inu berê xwe didine Kabê. Fe ulemayê me dibêjin dibê sicûd û teqdîrin û îhtîram la sicûd û îbade. Îbade ji Xweda re ye. Ema ev ji Adem re îhtîram û teqdîr e. Hinek jê dibêjin dibê ma gelo sicûd weke sicûda me ye wile sicûda ew e wilo tewandin e pişta xwe jê re tewandin. Wele erênî ye. Ulema in dibêjin dibê ne pişta xwe jê re tewandin yanî erîn. Hinek dibê ne sicûda adî ye bes weke got ji Kabê tu li cem Kabê tu çê sicûdê lakin sicûda te ji kê re ye ne ji Kabê re ye sicûda te ji Rebbil Alemîn re. Çûne sicûdê lillahî Rebbil Alemîn îhtîramen li Adem. Xêr inşallah. Yê baş e mamoste. Di di jiyanê de mirov jiyan dike. Lê belê em dixwazin nas bikin li gorî ola Îslamê. Ola Îslamê çi maf ji mirova re misoger kiriye ku karibê di vê jiyanê de jiyanek xweş bijî. Seyda Îslam ola Îslamî pariste paristina ciyanê kiriye û ew paristiye biheys inu kes nikarê tearudê ji vê heyata vî însanî re bibî û vî mirovê hana bibî û wextê ku yek bixwazê tearudê jê bê li vir wê îhase muhasebe kirin. Muhasebe heye li dinyayê û muhasebe heye lil axire. Ya dîtirê inu yek bêjî ez ê rabim tedê li vî nakim, ez ê li wî xim, ez ê wî êşênim li vê dê îslam ola îslamê men'e dike û muhaseba vî însanî kê. Tiştekî dî heye inu belkî yekî mirovekî feqîr bî û nikaribê bişuxulê, nikaribê bişuxulê dewlet divê jê re heyata wî na biparêsê û ciyana wî biparêsê zê re şuxul bibînê. Nikarê bişuxulê divê Dewlet wî xwedî bike. Xwarina wî û razana û cilê wî û vexwarina wî û cihê golê lê rûnê û razê divê dewlet jê re biwefirênê ji bo ev heyata wî bimîne di dinyayê de. Wextê ku dewlet nebê guh nediyê de ehlê wî na mecbûr in ku li canibî wî na bisekinin. Felvê dê Ola Îslamî ewelen heyata cîhana wî parist. Û bi nefs el-weqt wextê ku nikaribê ew ji xwe re bikê, gotiye dewlet divê ti jê re jê re bikê da bimînî însanekî mirovekî hade û mirovekî qenc û heyata wî bimênî di heyata tebîî de. Wextê ku dewlet jî nikaribê çi bikê ehlî wî mecbûr in pî. Yekî ku vêca ji rê derket û hat te'del yekî kir û destê wî bi destê zilama ne pêl û mêzîna. Mimkun e bê kuştin. Ah te kuşt. Wala te kuşt. Te te qas te qasden kuşt. Welekum fil qisasî heyatun. Te ê kuştin. Heqê wî na namirî. Na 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 ne qasden kuşt. Bê hemdî bûbû. Ah bê hemdî te jî bû divê tu derîba bê hemdiya xwe deynî. Ev heyat cem Xwedê bi qedr a û ev heyat Xwedê ew çê kiriya û ew muqedes a ev heyata hene. Çê nabê ku tu te îstîhanê pê bikî û tu tu ser guhê xwe ve bavêjî. Madem kî tu tu ketî xeletê de û te tu şaşî kir divê tu kefaretê bidî û tu xwîna wî bidî. Divê tu xwîna wî bidî. Ev ê ku Rebbil Alemîn gotiye lilhîfazî ser heyata çikî. Ola İslamî hîfazê ser heyata wan dike. Bes kî ev heyata wa daxil di hindiro de. Lakin belkî xeterek ji daxil bê ji xaric bê ji derve bê. Devere bê dîsa ola İslamî dixwaze hîfazê ser cemaetê xwe bike û ser mirovê xwe bike got herine şer. Herine şer û vê xetera xaricî bi ser xwe çi bikin. Dûvre li enû ev mirovê ha qedirliya çê nabê ku meselen wî bênin û wî uqûbe bikin û wî bixine hepsê de bê ku ser tiştek bisebitî. Divê bê sebitandin li ser û fi'len jî ev kete xeletê de û xeltayî filan tişta û li gor wê xeltê qanûna edalet heye wê hikmî kin. Ema inu her yek bê û qeweta xwe istimal kê daîrek bê qeweta xwe istimal kî û te'dêl vî hana bikê di îslamê de çênabî. Tişkî dî jî heye di îslamê di ola îslamê de inu her kes kî mesûlê şixulê xwe ye. Her kes kî mesûlê nefsa xwe ye. Yanî di mujtemeyê me niha vê de yekê ku tearudê jekî dikin wî dikujin yan lê didin û ê ku lê dana ê qatil nabînin. Diçin ji ehlî wî ehlî wî dikujin yan ji eşîra wî na. Ev îslam dibê na çê nabî. Wela tezîru wazîretun wizra uxra. Her kes kî mesûlê nefsa xwe ye. Wî tehde kir Ew ê uquba xwe xwê û wê ew ê muhasebe kê. Ti çê nabê ti herê bavî muhasebe kê ya birayî muhasebe kê ya yek ji eşîrayî muhasebe kê. Quran çi dibêjê? Dibê wextê birayê Yusuf aleyhî selam hat berê Yusuf bibê nebî. Birayî hatine cem û xwest got birakî xwe ji cem xwe vêlê. Rabû yek hinek ji wana wa birayê dî gotinê evê dî ê got ji cem xwe bêrê ji diya wî ya. Got ên û bavî zilamekî mezin a. Yekî ji dêla me ve bibe û ber ew vegerê cem baviya. Gotinê got çi? Qalu ya eyyuhel ezîz inne lehu eben şeyxen kebîren fexuz ehedena mekane inna nerake minel muhsinîn. Qale maazallah en ne'xuze illa men wecedna meta'ana indehu inna izen lezalimun. Ew wî kiriya em ê wî bin çima em ê xeyrî wî bin. Inna izen lezalimun. Tiştekî dî heye seyda çênê nû ev mavê ev ciyana mirova gelkî bi qedre cem Rabbil Alemîn. Hinek hemenê herb çêdibe, nizûh çêdibe, koçberî çêdibe û tiştek nîna. Zarok neyekî hene dibe ma ez ê çilo ya birayê delal. Tiştek nîna ez bidime wan. De ez ê vê zarokê kujim. Quran dibî Wela teqtulû ewladekum xeşyete îmlaq. Ti ji feqîrî ti zaroyê xwe bikujî çênabî. Nehnu nerzuqukum we îyakum. Rizqê wa û rizqî wa li min e. Ev vedê çê nabê. Berê di cahiliyê de seyda wextê berî îslamê hinek ji wa eşaire hebûn ku keçik ji wa re çêbûn ve îza buşira ehadum bil untha zalla wechuhu muswedden ve huwe kazîm yetewara min el qewmi min sûî ma buşira bihî eyumsikuhu ala hûnin em yedussuhu fit turab ela sa'a ma yehkumun. Diçûn dixistin bin erdê digot ev na tiştek ti fêde nakê. Ne karê herba bikê û ne karê ne mal bêrê ji me re û dûvra namûse jî kê mumkin e rokê bikevê êsîr bibê û namûsa me jî herê. Na em ê xwe jê xilas bikin. Quran dibêjî çi? Ve îzel mewûdetu suîlet bi eyî zenbin qutîlet. Ev jî kê çima ola îslamî û xwedayê me dixwazê ku ev însanê ev mirovê hayî ku vî ciyan dayê ew ciyan bimînî heta ku qedera wî hat ew ê çî wela teqtulu ewladekum xeşyete îmlaq nehnu nerziquhum we iyyakum inne qetlehum kane xit'en kebîra. Tişkî dî heye Seyda ku inu ev ciyana hana bi qedre cem Xweda yek bêje inu ya exî ez însanekî feqîr im û ez daîf im û tengezar im a nikarim tişkî bikim alem te'dê li min dike ya qenc ew e ez xwe ji vê dinyayê xilas kim. Ha dibêjinê de întîhar çê nabê tu xwe di dinyayê xilas kî. Çê nabê ev tiştê hana ne ya te ne milkê te ya. Xweda daye te. Madem kî Xweda daye te ew karê bibî. Tu nikarê wê çi bikî. Tu nikarê bibî. Got tu wilo bikê tê yê muhasebe kirin. Tê yê muhasebe. Mamoste te ez vir bisekinîm. Çilo muhasebe tê kirin a. Ez ji gotina te înşallah tu ji bîr nakî. Te ana anî ziman yekî xêzan e, perîşan e, tengezal e, feqîr e, nan tune bixwe. Û bi ser de jî ji vir aniye ji vir aniye deyndar bûye. Û nerî çareseriya wî tune. Ne karê deynê xelkê ufa bike û ne karê xwe xwedî bike. Û ket serî wî de got xwe tune bike. Em ê bêjin vî mirovî xwe tune kir. Xwe tune kir. Sûncê wî, gunehê wî dikeve hestê kê de gelo? Ji ber ez xwazim ez gotina te yî berî ana bînim ziman, te got dema ku mirovek feqîr be, dewleta Îslamê gerek li vî kesayetê xwedî derkeve. Çi pêwîstiyê wî hebin, kêmasiyê wî hebin, di milê aborî de serrast bike, çareser bike. Lê evaya dewlet lê xwedî derneket û xwediyê wî jî lê xwedî derneketin û barê wî giran bû, hema kete serê wî de ku xwe tine bike û xwe tine kir. Sûcê wî ji wî ye an ji wa ku diban lê xwedî derkevin dikeve hestê wa de. Ew di di dereca ewil ya pêş de Xweda wê muhaseba vayî dîkî. Kullukum ra'in Ve kullukum mes'ûlun an ra'iyetî. El îmamu ra'in ve mes'ûlun an ra'iyetî. Madem kî vî însanê hana xwe tune kir li'ennu kes alîkariya wî nekir û keta devera teng da û heyat jê re nema û lazim e herê ev na wê ê muhesebe kirin. Ehlî wa Xwediyê wî jî ê dewlet jî wê ê muhasebe kirin. Îslamê ku hebe. Xwediyê wî jî wê ê ne muhasebe kirin û ew jî vê ca Rabbil Alemîn karê tecawuzê ser bike. Ew ma teht el meşîa. Teht el meşîa çi ya? Rabbil Alemîn karê wî efû bike û karê Di vê haletê de. Di vê yekê de. Ema îca hege ne wilo vî însanî xwe tune kir. Xwe tune kir lê enû Li gor nirxê fawî hat xwe weke niha ku li Ewropa ew na gelek jî xwe tune dikin ne ji bo tiştekî lê enu bas axirî xwe wê xwe kujê dergûstiya wî dev jê berda wê xwe kujê na exî wilo çê nabî Quran dibêjê Resûla dibêjê çê dibê men teredda min cebel feqetele nefsehu فهو في نار جهنم يتردى فيها خالدا مخلدا أب في النار أبدا خالدا يعني مخلدا فيها أبدا شو سر بنايتك أخو آفيت تخو آفيت شو ما تخو آفيت يا أخي تخو آفيت في حياتنا يا ملكيتها يا اف جیانات یا آه وی کوي ایګر دا نگو وی جوی کوي شغلی وی ایګر دا جی کې وی خو سر بنایت آویش وی خو آویش خالدا مخلدا فيها ابدا یەکی گوت نا کار نەوێرم هەرمە سەر بیناتی رابوو ژەهر خوار. ڕۆژا قیامەتی دێ ئێگر دا. Ew jehra wî di destî wî de ye. Wê xwê, wê jehrê xwê û ala tûl wê bê id mudmin ser ser wê jehrê. Xaliden muxaliden. Yekî got na wela na xencer li xwe da. Yanî bi çi awayî li dinyayê xwe tine bike bê sûc û sebeb, bi wê bilo jî bi wê bi wî awayî li. Wê li cehnemê de wê wî tiştî kê û tê de wê mênê xaliden muxelleden fîha ebeden. Teban wextê Rebbil Alemîn efûyê bike û tecawizê ser bike ew tişkî dîtirê ye. Lakin hedîsa Resûlullah û ev hedîsa sehîha wilo dibêje. Rast e. Ê du manayê dibêje çi? Dibê înû ev ciyana ku li cem te ne te daye te, ne ya te ya, ne milkê te ya, ev milkê Xweda ye. Dûvre çi dibêje Xweda tişkî dibêje dibê min eclî zalîke ketebna ala benî Îsraîl ennehu men qetele nefsen bixeyrî nefs ew fesadin fil erd fekennema qetele nase cemî'en. Te yek kuşte darê yeka û feqîra lakin weke mesela me yê kurdî bê yek yekane ya. Ne got şixuleke li cem te feqîr a, bes cem Xweda ne feqîr a û ne bê qîmet a û ne bê qedr a, ev bi qedr a. Te yek kuşt, kanu te dinya hemû kuşt. Wextê ku Umer bin Xetab çendek ji ehlê Senaa bûne şirîk û yek kuştin. Yek kuştin û kuştin gafil kirin ew kuştin. Elmuhim sebitî ser wana û fi'len jî rabû emir da ku hemû bêne kuştin. Got yek hatiye kuştin. Got lew temala aleyhi ehlu Sanaa leqeteltuhum cemî'en. Got ehlê Sanaa êv bû muşterek ez ê hemû ka bi vî nakujim. Ev bi qedra, qedirliya, çilo hûn ê wî bikujin? وما من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. فإذا يا سيدا جیانا مروف جیانەکە گەلکی بلندا و بقەدرلیە و خۆدا ئەو جیاندایە و ئەو تەنێ کاری وی جیانی هلێنی غەیری وی چێ نابێ هلێنی. باشە مامۆستا تە بەرسڤێ خۆ دێ تنکی ڤەگەریا بەریا بەریا ئیسلامێ دەما گو خودی تەعالا ناونیشان دکە ئەو کەسایەتن گو قیز ji war çêd bûn madê wa tirş dibû û dixeniqî weke eyb û arekê got pey wa bikeve. Got eyb û ar Erê wilo nema zanîbû ji mirova we cihê xwe bibê ku dê. Îca diket bala wî de ka gelo ez vê yekê erênî bikim û ez li vê zaroka xwe xwedî derkevim û li ser vê eyb û arê wela ez wê bi saxîtî bin ax bikim. Ona Îslamê hat, gava yekemîn jiyan da jinê di vî awayî de got, Ve îzel mew'ûdetu su'ilet bi eyî zenbin qutilet. Jiyan da jinê. Lê belê bi rastî jî em gelek cara lêpirsîn ji me dibe. Dibêjin kanî meselen ev jin jî beşek ji civakê. Nîvê civakê û nîvê dîtire jî perwerde dike. Yanî jin dema ku em dibêjin bera suret li ber çavê me ro çênebe hema ew hevjîna me yê ku em li malê bi hevdûr jiyan dikin. Jin keçika te jî jin e. Xweha yanî em ji bersiva dibêjin. Qîza me jin e, xweha me jin e, dayika me jî jin e, metika me jî jin e, xaltîka me jî jin e. Yanî dema ku ola Îslamê tê mafê jinê misoger dike em dixwazin îca em nas bikin. Ola Îslamî çi maf daye jinê yan jin mafê wê li gorî ola Îslamê çi ye? Seyda yanî pêşîdana ştegaliyê. Jin dê ya. Jin xweha. Jin keça. Jin pîrika. Jin Jina, zê jin metika, jin xaltîka. Fe ev jin. Tev li wê giştikê jî jin jiyan e. Ehle ehlê ehlê yekîna û ji heyata yekîya û ji cemaetê yekîya. Ya dîtirê êno ev jina hana ew û zilam mêr ji bavekîna. Ji bavikî ne. Li xeleqnakum min nefsin ya eyyuhen nasu ittaqu rabbakum ellezî xeleqakum min nefsin wahîde ve xeleqa minha zewceha ve bethe minhuma ricalen kesîren ve nîsaen. Îzen jin û mêr ê ê bavekî ne û her du. Weke hevdû ne. Madem kî eslê wa yek a û bavê wa yek a, îzin di neqeba wa ferq di neqeba wana de nîne. Ferqa çi heye? Ferqa ku înû ev mesûliya vîna şiklek a û mesûliya wêna şiklekî dîtirê ye. Lakin her du hevdû dikemilînin. Her du ev dikemilînin. Mêr bêjin çênabî û jin Bê mêr çê nabê û her du şirîkê hevdû ne, şirîkê hev tiçe ku erdê pêş xin û tetwîra mujteme bikin û pêş kevin û guh bidine tiştê ku ji watê xwestin. Dûvra Resûlullah çi dibêjê? Divê yanî çima tu xwe ji ser pîreke mezin dikî û çima hûn dibêjin jin yanî dewra wî nîne. Innema rical innema nisau şeqaiqu rical. Xwe xwêz lê min. Xwe ya mêrana. Madem kê xwê hevdûna her du hevdû dikemilênin û her du alîkariya hevdû dikin. Bê vêna çênabî û bê vê jî kê çênabî. Dûvra ola İslamê dibêjî û ew Rebbil Alemîn dibêjî. Dibê pîrek jin bê wila mêr bî. Te qencî kir Tê qenciyê bînî. Te xirabî kir wê muhasebe te ê kirin. Te nabê in wela evna mêra em îşê xwe jê nayînin û evna jina em ê îşê xwe jê na. Hûn her du weke hevdû na. Çi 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 delîla me Quran dibêjî men amile salihen min zekerin ew unsa ve huwe mu'min felenuhiyyennehu hayatan tayyibe. Welenecziyen tiştek cem Xwedê jî belaş nîne. Welenecziyennehum ecrahum bi ehsenî ma kanu ye'melûn. Çi jin bê çi mêr bî. Gotiye hinek bêjin yaxî ma ev ev jina hena di malê de feqîr û kesî wê nîne kê kê jê heya û kê zanê tu şixul dikê ya nakê û kê zanê ka xêra dikê xêra nakê Xweda zanê. Dibêjî Quran Xweda dibêjî çi? Festecebe lehum rabbuhum ennî la udî'u amele amilin minkum min zekerin ew unsa ba'dukum min ba'd. Hûn her du çi bin? Zilam û mêr û jin. Hûn her du cakin û ji eslekî ne û ji bavekî ne ê ku xêrê bike wê xêr ê pêşiya wî ê ku şer bike wê şer ê pêşiya wî bê bê ku em meyzin ka ev pîreka ev zilama û li ev jin e. Dûvra tiştin ji mêr tê xwestin ew tiş ji jinê jî tê xwestin. Çilo dibêjî in wextê ku te dît yek ji rê de ket. Ji rê de ket. Û dikarê jê re bêjê dev ji vê riyê ber were ser riya rast. Lê tu jê de ketî tê ê muhasebekirin. Û piştre pêşiya te mirin heye. Û pêşiya te cennet û cehenem heye. Were ser riya rast. Ev na ji mêr jî tê xwestin û ji jinê jî tê xwestin. Çilo ji jinê jî tê xwestin? Quran dibêjî Welmu'minûne welmu'minatu ba'duhum ewliya'u ba'd ya'murûne bilma'rûf ve yenhewne 'anil munker ve yuqîmûne's-selâ ve yu'tûne'z-zekâ ve yuti'ûne'llâhe ve rasûlehu. Wextê va tişta bikê çi fêda we heye? Ulaîke seyerhemuhumullah. Hewafiz û mukafeat ji we re hene. Ulaîke seyerhemuhumullah innallaha ezîzun hekîm. Ma tiştekî hedî heye ênu di eşairê me de û di mujtemaatê me ku ne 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 di misilmaniyê de yanî ji rê derdikevin. Ênu dibê em ê wela vê jina hana yanî riya wê ne baş e û simeta wê ne mezbût e û em dixwazin ku em vê xwe xwe binezifênin û vê arê ser xwe lênin lê çi jinê dikujin. Vê te çi me te kuşt? Ji bo çi dikin? Ne ji heqê te tê bikujî. Erê wallah. Ne ji heqê te tê bikujî. Û dûvre kendî ser sebitiya. Divê tu çar şehada bîn heta bi sebitê ser. Ne ser sebitiya. Wê xweda te em te muhaseba te kî. Çilo muhaseba dikî? Muhaseba Quran dibêjî ve men yeqtul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennemu xaliden fîha ve gadibe Allahu aleyhi ve la'anehu ve a'adde lehu azaben azîma. Evê got tu bidafê şeref şerf çi? Te ne te ne mesûlî ku tu wê bikujî. Mesûl hene ê ku muhaseba wê bikin. Kî destûr daye te û kî ruxset daye te. Ruxset daye Rabbil Alemin destûr daye dewletê. Dewleta misilman wextê tiştek lê sebitî mafî me ne. Ema nesebitî bisebitê nesebitî taliqata te jê nîne. Ti insanekî tu jî weke wî ew jî weke te. Çima wextê tu xelatê dikê kes îşê xwe se nayînî. Got tu ew xelatê nekê tu tê wê wê dikujî. Aha. Hinek jê vêce tişkî dî heye li gor li ola îslamî dixwaze hîfazê ser vê vê jinahane bikî û ser kerameta wê bikî û însaniyeta wê bikî û şexsiya wê bikî û bihêlê ku serê wê daîmen bilind bî serê wê bilind bî û derna dijin dikevne qirka hevdû da meşakil çêdibin yek jê dixwaze tewma ya dîtir bikî na ez te nas dikim bê çi bela wî li cem te na û tu ne rastî û tiştê Bêbextî yanî bêbextî ku ez ser te behsa te bikim. Aha te behsa wê te kir tu nehêlî te behsa wê kir û tu tewma wê kir te tewma wê bi neqencî kir. Aha Quran dibêje na tu xilas nabî. Wa çi tu xilas nabî na. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. چار شاهدات ببيني فاجلدوهم ثمانين جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. جيرو بيفا اشتغالية معتبرة وكس هيشتنينا وكس تجي حسيني ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. تبدا جيبو قرآن ولا إسلامي وخداي ما في جيانا في جني بباريسي وحكي بدي وكست عدلي نكي. تشكي دي بيجهانا دي مجتمعي مدن ها هي سيدة ميراث ورث. ناد نجني. ناد نجني. چما یا بو چما تنادي جني دوا مالي بافي ما وی انسانا جي انساني غريب را. كي انساني غريب؟ ميري خو ميري خواتا ما مالي بافي تا ناچي جناتا رشك جناتا جي غريبة. آه. وجناتا بلكي جوه دا بافيتا وجوه نادي دياتا وبلكي سرواد اشتغلي وبلكي جو دربيل وادي سخيف عجيت كيوانا. بينما اب ميري خواتا قال لك جوانا قنجن ورحومن ومساعدة دياتتكن ومساعدة بافيتتكن. چما تتخوازي قومال هري اشترى وزارويتا هرنا جامعاتا وزارويتا بخوينن وزارويتا مرتاح بن وزاروي خواتا لدريابن. لدريابن. عمال عمال بشغلن. كما تشك تجبريك اخوان هذه رب العالمين ده هيدا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. نصيبي بيها. تبدي هندك بيتي ديدا قالك بيتي ديدا. چنا بيت بخي؟ وأذيخم تخوار ما في معنى. تخوار وي حكومة الصيني بزوري وش تصيني حكومة نبي تصيني رجاء قيامتي ورب العالمين تصيني دبي من قطع ميراث وارث قطع الله ميراثه من الجنة. ما شاء الله. تمالي خار ما في معنى. تخوار بي وش الصين الدنيا عيدا. حكومة وش الصين نكاري كسيش تنصن لرجاء قيامتي وتحرم الجنة وتيجي وإن ريحها ليوجد من مسيرة 40 عاما. بهني حتى بهني جناكي. تشتكي دي بيجن هالجماعة دركتي سيدة. دي بيجن إنه جن هناكي ظلمية. كي ظلمان ديابو؟ دبي أولا إسلامي ظلمان. چما أو ظلماتنا دبي قوتيا للذكر مثل حظ الأنثيين. جبي ميري ميراثي را جوار ورسابا فيرا ياد يا ياد يا دبي دكتشك بكوراكينا. أم بنا نولويا نولويا. ده حالتنا ده بس چار حالت هند حالي ميراثي ده. چار للذكر مثل حظ الأنثيين. لكن سه حالت هيا دميراسي ده وقت يك فرائض بخويني. سه حالتها بيرك وزلام وقعتنا جن ومير وقعتنا ده حالت هنا جن جزلام بهتر تستيني. دميراسي ده. حالات بيجا هنا جو جن دستيني وزلام ناستيني. مير ناستيني. لكن ايجو دشتغلي نمطلعه ونزعني سر تشتي أنا ويجويبي للذكر مثل حظ الانسان برا مساواة شيء بكره يا أخي وقت يقول مساواة شيء ببيدنا بنا ذكر وأنثى ده تعدل بيركيتي تعدل جنيتي. Lê eno jinê di seh haletî de, di deh haleta de jin bêhtir ji zilam distênê, ji mêr distênê. Di çend çend haletê dî de jin distênê, zilam nastênê. Wextê te musawat çêkir, te men'a hisetê ji vê jinê kir û te ev jin herima di ji heqê wê de. Çênabê tiştê û dûvra ev wersa hana ne ku Resûle çêkiriya, ev Xweda neda kesî ewî wezeand. Ewî bela kiriya ji bo kes neyê zilmandin. Ev di nahiya wersê de êno meselen li zekerî mislu hezul unseyn çar halet in tenê. Beynema sih halet zeker û unsa yek in. Û deh halet unsa ji zeker bêhtir distênî. Û çend halet hene unsa distênê zeker nastênî. Erê erê. Tişkî dî vê cihaya niha dibê wala Şahdebûna di pîreka şahdebûna zilamekî ya. Ev vêna lewro ya. Ta wede fêhm nekiriya. Naam tiştek heye şahdebûna di pîreka biya zilamekî ya di tiştekî tenê de. Di wextê ku yek bixwazê deynekî bidê yekî û wî deynî binivîsênî. Ew deyn bê nivîsandin û divê di şahida bînî. Di şahid hebû şahidek zilamê hebû ew zilam ew mêr yekî adil e û ehlê şehadetê ye ew danî. Lakin mêrekî dî ê ehlê şehadetê nîn li dora wî hene bes exlebê wan hene ê baş in. Pîrekê wê wê pîrekê deynê meyzênê ku pîrek ehlê şehadetê ye wê wê jinê deynê. Ew jin ên ne şixulê wê ye. Ev jin ne di kirê û ne difiroşî û ne di sûka de ye û şixulê di malê de ye û tişt nayêne bîra yê belkî ji bîr bikê. Dû ve halet bi ser vê jinê de tên dewra, şehrî, hemil, wîlada. Yanî mijolbûnê wê bi dinyayê ve, bi malê ve, bi zaroka ve pir in. Ne şixulê wê ye. Feha dibê ne şixulê wê ye lakin ji wê pê ve nîne. Xeyo em ê wê deynin û yeka dî jî em ê pê re deynin. Eva dî çi ye? Ên wextê ku ev ji bîr bike ev ê ênê bîra wî. Lakin wextê ku ji bîr neke xelas yeka tenê ye. Dîsa yekî tenê ye. Zilameka mirova yanî jina û mêr e. Yani eva dî goma aniye çi ye? Dibêjin di qanûn de el mudekîra. Mudekîra çi ye? Ew pişt sekinî. Wextê ku ev jin hat û got ku fêlen wilo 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 ye û meyzan ku ji bîr nekiriye eva muzekîre îşawa jî nîne. Bes wextê ku ji bîr kiribê evê jê re bêjê in wela filan tişt wilo ye ji bo bênê bîra wî. Hinek ji ulemayê me dibêjin çi? Ev bes haleta dîn tenê ye ha. Hinek ji ulema dibêjin dibê wextê ku jin hebî û şixulê kirîn û firotin bî û di sûkê de bî û fikrê wê na Mezbût bê ser kirîn û firotinê kafî ye. Ne hewceye ya dîtirê bê. Ne hewceye ya dîtirê bê. Yek tenê kafî ye. Ev di deyn de bes. Ema wextê pêşiya qadî bê û di şehdebûnê dî de bê na. Mêr û jin weke hevdu ye. Yanî bi di jina jî diqedê şehdebûn? Di jina bes di li di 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 mûdayê ne de. Na na ji ji pêvî mûdayê nî. Em ê bêjin pirsgirêkek heye. Qadî ji yekî got her di şahda ji xwe re bînî. Karê herê di jina tenê bînî. Karê bînî. Wextê ku qadî razî bê bi gotina wana û bi silûkê wana û bi û bi teserufa wana mafî mane. Çi delîla me heye? Delîla me Yek yek û jina xwe jina wî bû û jina wî ye û mala wî ye û li mala xwe na û adî na û belkî zarokê wa jî hene. Yeka dibê caet imraetun sewda yeka ji va ê reşî evê ebîdê wa bû. Hat got wela min her du şîr dana. Çi da min şîr dana? Got min tu şîr daye. Mêrik got te kengî te şîr dana ma tu derewa dikî. Û nayê bîra min got te şîr dana û ehlê min jî nizanî kesî negotiye min got te ez şîr dama. Û jinê jî got kesî ji min re negotiye inu te ez şîr dame. Û jûn ehlê wê pirsîn, ehlê wê got nayê bîra me, me nedîtiye û me nebihîstiye ku wî şîr daye û nayê bîra me. Got şîr daye. Rabû ew siwar bû li Mekehê bû ew na. Siwar bû hate Medînê. Got ya Resûlallah filan kesê dibêje inu min te û filan kesê pîreka te jina te min şîr daye. Û ew derwîne. Ehlê min dibê em nizanin ku te şîr daye şîr nedaye. Belê şîr nedaye. Û ehlê jî jina min jî dibêjin te şîr nedaye. Û ev na hatiye dibê min şîr dane. Dibê Resûlallah berê xwe jê guhert. Jê guhert. Dîsa vegera lê fitilî jê re got. Berê xwe jê guhert. Dîsa lê fitilî jê re got. Got Resûla got got em ê bê çi maneva gotiya. Wextê gotiya xebera wê na divê em bidine dûv xebera wê û dev ji jina xwe berda. Dev jina xwe berda Resûla şehadebûna wê jinkê qebûl kir û mêrik jina xwe berda û çû yekî xwe dî kir. La hewle wela quwete. Baş e mamoste wextê me bi dawî dibe. Em karin bêjin saeta te xweş bi rastî jî ez dibêjim te ev çîroka hate bi dawî kir ne? Na hê ma hê biçik. Ne na çîrok. Ev çîroka a got hat got wela me her du şîr da. A a a got Resulullah şehadebûna wê qebûl kir û piştî got şehadebûna wê qebûl kir got dev ji pîreka xwe berda dev ji jina xwe berda û hevdû veqetandin ew biriya xwe de çû a ew biriya xwe. Hege dibê nîşana tiştekî Nîşana şadebûna wê jinê tenê erênî kir û dev ji şadebûna temama ê gonayê bîra me qeriya. Belê mamoste em gelekî spasiya te dikin. Te bi rastî jî te xeleka me zengîn kir û destê me em bi xwe nehesiyane wextê me bi dawî bû û bi ser wextê me jî ket em gelekî spasiya te dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Lê belê Hetanî bi xelekeke din û hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi.